Juma mubarak mor báiyain. Yar baade fura Rohingya koumore ekkán hotá aroz goittám mone hoó de mor báiyain. Mog bagi ókkolor mutallek, Mog bagi ókkolor uore duniyar dase kári nozor laiggé, hatta ICC foijjonto foóñiccé goi Mog bagir, mani Rohingya ókkolor uore zulum gorédde hín, ar aam pablik ore zulum gorédde yían, Mog bagir hélaf ICC foijjonto foóñiccé goi. Onora gotobar añí torjoma gorí diyé de asé, oinno oinno mastor báin diyo onorare torjoma gorí diyé de asé. Mog bagiye pablik ókkolore zulum gorér, Mog bagiye war crime gorér. Mog bagir video ekkán onora deikkó, pablik ókkolore dóriyore holla haçi félaidde, zogora didde, endilla video file uçí aiccé. Te endilla aró bout beca beci asé. Te iín de asé goto boiçókor maze Fortify Rights or torfóttu Mog bagir uore de asé elzam foijjé. ICC r torfóttu yó elzam foijjé Mog bagir uore. Mog bagiye war crime gorér. Mog bagi ókkole ehón kotole am gorér, ehón hoiyóre. Aró ki hoiyé fúañti fúañti, Mog bagiye ki gorér, ki no gorér, iínore sisák gorí saá zaibo, analyze gorá zaibo, iínore research gorá zaibo. Añára ettú sobut ókkol loiyóre, Mog bagilla buliyóre añára Mog bagir hélaf karwai ókkol gorí fitara. Tóile sobut ókkol hottú hottú loibo hoiyé onora yar age torjoma gorí dilam de asé, foila cúrur maze ítara ni piña loiyóre zeilla gorí lowa foré, éilla gorí loibo, satellite ttu loibo, éilla aró bout tará torika ókkol asé. Duniyai yar ókkol ttu buijjó né, yar baade háseton óite fare Rohingyar kemfor maze zaiyóre ítara de asé interview ókkol loibo Rohingyattu. Yar baade beci muhim hotá óiye de, añára onora ehón social media hóbor hóbori no saidde beci hom táibo, beci bák maze social mediar hóbor saá. Ar social mediar maze bout beca beci hóbor ókkol uçé. Toi zará social media use goró báiyain, bekkúnor loi añí hotá, onora Mog bagi ókkole zulum gorédde Arkanor zominor maze Rohingyar óite oinno pablik óite zulum gorédde aam maincóre, iín onora sobutor sáñte sóiyi hóbor onora social mediar maze share goró. Social mediar maze share goró. Arkan ot zará lekáfora zano mor báiyain, mane sirif Burmese English no, Arabi, English, Urdu, ze zane zendilla zano. Mog bagiye zulum gorédde iínor video, audio, picture onora diyóre nicóttu lekí diba, ze zuban zano, ze fonna zano, onora lekí diba. Ehón duniya beci torokki ói giyói, mani torjoma goríyore ze honó zubanor koume buzí fare. Etolla hoóidde zará lekáleki zano mor báiyain, onora boni dekó onorar hamor okto aiccé. Social mediar maze ze zendilla faro, Facebook ot faille aró beci betor, Twitter ot lekí faille aró beci betor. Mog bagir hélaf Arkanor zominor maze Mog bagi ókkole Rohingya óite loi oinno koumore zulum gorédde hín onora sobutor sáñte nicóttu lekí diba, ze zendilla elóm zano, nicóttu lekí diba, Mog bagi iín de asé war crime gorédde, iín aam pablikore kotol gorédde, kotole am gorédde. En hoiyóre onora zettók gorí faro, onora share goró. Take duniyaiye social mediattu hín de asé sobut ókkol loibo de, yián hoói diya gottí. Etolla hoóidde mor báiyain, ibá hamor okto boói táibar okto no, aam Rohingya yuddo ham gorí fare de okto ibá. Iín añáralla buli Allar torfóttu ekkán, añáralla ekkán golden time, ekkán sonari wakt, beci ibá añáralla kimoti wakt, etolla hoóidde mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore ham goríbolla toufik ata gorí douk. Añára social mediar maze hotábatta hoótti aró, añára ziyán gorí fari wakt loiyóre, ehón mouka ibá loi Mog bagir hélaf sobutor sáñte, Mog bagir hélaf añárattu sobut ókkol tula foredde. Lekaleki gorá, take duniyai zani fare fán, duniyaiye ttu sobut ókkol loi Mog bagire zendilla sasti diya fore, zendilla di fare fán. Añára saidde fura Rohingya koume Min Aung Hlaing uore zendilla genocide or moór foijjé, Mog bagir uore, Min Aung Hlaing uore óite loi, Mog bagir Kainsu óite loi, ze duggún Mog bagir zalem ókkolor leader ókkol asé, itarar uore genocide or moór fore fán. Ó báiyain, mouka ibá baade añára ar mouka no faiyum. Etolla hoóidde, onora sobut ókkol loi social mediar maze sári do. Take duniyaiye ttu hínore loiyóre Mog bagilla case gorí fare fán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Deikkó na aijja, 2 din age hondilla mamala kada óiye, no hoiyum, nam dóri kiyólla hoitam. Zeçé aiyóre jasusi goijjé, héçe aiyóre gereftaror cikar óiye. Aijja niki Amerikar zominor maze zaiyóre koumor ek lombor lidar kuwalaiyóre, ziba niki lidar kuwalaiye aijja hoddin age statement niyala diye de kiyán ar kucíc bekar ói giyé goi, ar kessú gorí faittam no, yián añí sóke dikir en hoi zubane niyala diye félaiye. Yar fore to zaiyóre Falastinor zominor maze hoto mehénnot goríyore Amerikanor zominor maze Amerikanor raza aijja Falastinor gura gura ma boináin ókkolore, aijja Falastini ókkolore cóhid goríbolla mehénnot goijjé, ite center ói. Aijja zar hén tare biya baiye ek bosór biya gine óile Allah. Ó musolman, yiánot nami diye, "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu." Ó musolman, Rabbul Alamin húda hoiyé de, añí nobi ókkolor foti óiyore modot goríyum, ar musolman mumin ókkolore añí húdaye modot goijjum hoiyé de na. Mor muhtaram dosto buzurgo, wa wa'ada alayhi al-ajral azim wan nusral mubin. Ó musolman, Rabbul Alamin húda e modot goribo hoiyé de, boro boro ajor ore dibo hoiyé de. Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Ó mumin ókkolore modot goró, yián añí Rabbul Alamin húda zimma hoiyé dé. Allah Rabbul Alamin húda ayate onorar uore yiánore dahái diyóre húda dahái de na. Etolla, mar muhtarom dustó buzurgó, hotá yiánore hoibálla sobab de. E musolman, añárattú toiyari re gora foribo de. Kafer ókkolor mukabela goríballa ki malor zorurot, ki janor zorurot, ki ostoror zorurot, sob oitto ze dur naki cit ókkol asé, foiclota loiyóre, mujahid ókkol loiyóre, beggúnor takotore, kuwotore, coktire goriyóre, kafer ókkol loi jihador toiyari re gora no foribo na? Allah 10 farar 3 fistar ahiri ayat, 4 nombor ayator maze hotá yián hoiyé de. Tuáñra mozbutore goró, kafer ókkolor mukabela goríballa takotore, ar jihador cizore tuáñra lode de. Allah hoódde ezonore, tuáñra ar kuwot cokti, ar ze ciz lager hínore tuáñra toiyarore goró. Jihador ciz, mujahidin, ar kuwot mozbut gore kafer ókkolor mukabelar maze óibolla. Ódde óile, ek dul loiyóre moidane jongot zaibángoi, "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu." Ó gozowaye, Bodoror maze zendilla Allah modot goijjé, añárare héndilla modot goribo. E Allar wada. Allah wada goijjé de, yián Allar wadar maze hono ekkán ki nai. "Wa wa'ada alayna al-ajral azim wan nusral mubin, wa kana haqqan alayna nasrul mubin." Allah hoódde ezonore, e hoór de cúra mutabek amol gorí duniya yiánottún jihador jazba, jihador azmot, jihador cók, din Islamor muhabbot, Allar hubbiyotoré dile jamaiyóre hoódde ezonore Allah toufik nosib gorouk, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.